Dobroveče. Počinje emisija Aktuelnosti. Svakog radnog dana od 20 časova i 4 minuta govorimo o svim najaktuelnijim temama. Ono o čemu ćemo danas govoriti jeste upravo situacija koja je obeležila dan, a to je situacija gde je čovek iz Tuzle napravio opšti haos u avionu zato što je morao avion da prinudno sleti u Beograd. On je pretio da će srušiti avion iz tog razloga, da će ubiti i svoju ženu i decu i sve putnike u avionu, ali i koristio je razne pogrdne i psovke i razne imena putnicima u avionu. Moji gosti večeras su profesor dr. Jovan Janjić, kulturolog. Dobroveče, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. I Predrag Savić, advokat i pisac. Dobroveče, dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Pre nego što počnemo upravo razgovor na ovu temu, predlažem da pogledamo ovaj snimak, a onda ćemo nastaviti sa razgovorom. Majku gospodsku srpsku! Mater usta srpsku! Mater balijsku, zašto šutite? Zašto šutite? Koji je tebi kurac čoveče? Jebeva mater balijsku! Jeboti gospodin mater, zašto me vodiš u Srbiju? Zašto me vodite u Srbiju? Jebeva mater srpsku! Neću, srušit ću avion, ubit ću sebe, ženu i dijete, ali šupat ću vam majku svima! Ništa, ne! Marš! Marš, jebeti mater! Pa šta ću dobiti jebeti? Jebeti, sveti! Mene ste našli jebeti! I vam srpsku majku! Goni se, Zemira, ubit ću i tebe! Goni se! Kujim jedem! Goni, ja ću u avion sada! Ja ću! Jebem majku! Jebem i majku srpsku! Halo, gdje zaustavite ga? Sjedi dole! Majmuna! Sjete na njega gore! Krst! Da, videli smo snimak. Profesore, zašto Srbi svima smetaju i kako sprečiti ovaj govor mržnje koji čini se sada je sve češći? Pa, nažalost, ovo što smo vidjeli i ovo što je uvredljivo zaista za sve nas koji pripadamo srpskom rodu jeste rezultat jedne dugogodišnje stigmatizacije srpskog naroda, ali, rekao bih istovremeno, i rezultat naše pasivnosti na sve to, na takve klevete koje se vode protiv našeg naroda, zato što nismo na vreme odgovarali, a ne odgovaramo ni danas. Sad vidite, takva kampanja koja se vodi pre svega na području bivše Jugoslavije, ona proizvodi ovakve posljedice kroz ljude, iako on je kao navodno državljanin Danske, ali i po njegovom poreklu i njegovom srpskom jeziku vidimo da je tu iz susedstva. Dakle, kroz njegove reči ne progovara samo on, nego progovaraju mnogi drugi koji su vodili kampanju protiv našeg naroda. Sad, ako me pitate zašto, pa rezultat toga jeste sve ovo što se dešavalo od raspada Jugoslavije, odnosno, rekao bih, i ranije, što je vodilo ka raspadu Jugoslavije, a to je, dakle, pokušaj stvaranja nekih nacionalnih državica na prostoru bivše Jugoslavije, uz, rekao bih, prisvajanje srpskog nasljeđa, a često i na nekim srpskim etničkim prostorima. Sad, pošto je tu Jugoslaviju pre svega stvarao srpski narod, ona je nastala na tekovinama i na ratnim pobjedama srpskog naroda u Prvom svjetskom ratu. Srpski narod je bio taj najjači kohezijoni faktor koji se borio za očuvanje Jugoslavije, iako su posle ovi kojekakvi satrapi iz zemlje i sveta optuživali Srbe da su oni tobože razvijali za Jugoslaviju. Nama je bilo stalo da očuvamo Jugoslaviju. Srbi su bili, kažem, taj najjači faktor za očuvanje Jugoslavije. Sad, da bi se izdejstvalo ono čemu su oni težili, stvaranje tih nacionalnih država, onda je trebalo stigmatizovati taj većinski narod koji se bori za očuvanje te Jugoslavije. I tako je stvorena ta crna legenda, što kaže vaš kolega Milomir Marić. Uopšte, ovo nije jedini napad na Srbiju. Rekli ste negdje da ih je bilo više. Imali smo napade kroz njega ovo je odjek jedne politike, dugogodišnje politike koja se sprovodi kroz medije i iz susedstva prema Srbiji i srpskom narodu. Da, gospodine Savić, kako vi gledate na ovo? Zašto Srbiji svima smetaju? Kakva je negde pravna i etička odrednica upravo kada govorimo o pojmu govora mržnje?
Zašto Srbi svima smetaju? Pa ja sam, videvši ovaj snimak, prisjetio se da sam dugo radio na istraživanju zločina u Prvom svjetskom ratu i Šuckori, to je jedna zločinačka jedinica koja je formirana od strane austro-ugarskih vlasti u koju su ulazili prvenstveno muslimani i poneki Hrvat. Počinila je strašne zločine u Bosni, ali je prešla i u Srbiju, u Mačvi, je počinila strašne zločine i sve te zločine kada su pravili, oni su pravili iz ovakve sovke. To je neverovatno. Čitao sam knjigu Prote Vladimira J. Popovića koji je opisao te zločine u Trebinju, pa onda sam isčitao i Svetozara Ćorovića koji je napravio crnu knjigu o zločinima nad Srbima koje su počinili između ostalog i u najvećem delu Šuckori. I pogledajte, taj Šuckor i ti zločini i ta mržnja, govor mržnje nad Srbima počinje zahvaljujući zvaničnoj politici Beča. Ovo, vidite, ovo je jedna karikatura iz novina, dnevnih novina u Beču izdatih. A onda posljedica tog govora mržnje bilo je i delovanje prekih vojnih sudova i Šuckora koji su na kraju Srbe, civile ubijali na ovaj način, vešajući ih, ali su ih i slali, progonili, žive sahranjivali. Hoćete da pokažete još jednom upravo ovde su vešali Srbe? Ovo su žene i vešanje u Mačvi. Uglavnom ostale su fotografije iz okoline Trebinja i Bosna. Imate ovde, ovo su glave obešenih Srba i Srpkinja u Trebinju. Oni su hapsili Srbe pod izgovorom, na primjer, neko kaže da je protiv toga da nosi austrijsku uniformu neko od njegovih rođaka ili suseda, nekoga prijavi ili ga lažno prijavi, oni ga uhapse i vode ga na vešanje, preki vojni sud ga odmah osuđuje na smrt, a dok ga vode na vešala ili lokalno stanovništvo izriče ovakve uvrede i pretnje ili ako to lokalno stanovništvo ne želi, onda angažuju Rome koje plate i oni onda te ljude muče do momenta izvršenja te smrtne kazne. Evo, ovo je još jedna, na primjer, slika vešanja. Ovo je streljanje. Da, a gospodine Savić, kada govorimo... Evo još ova je možda vrlo upečatljiva slika. Pogledajte kako to izgleda vešanje. Jednostavno, stvarana je klima u kojoj su Srbi sistematski, znači deo taktike i totalitarne ideologije iz Beča je bio da se Srbi proglase krivcima, zločincima i da se oni mogu nesmetano i ubijati, a vređanje i ponižavanje na verskoj, rasnoj i nacionalnoj osnovi bio je sastavni deo tog progona i na taj način je sprovedena ta politika gde je više stotina hiljada Srba završilo u logorima, internirano, najmanje 100.000 civila je na taj način izgubilo živote i ono što je najgora stvar, niko od tih zločinaca nikada nije odgovarao. A znate zašto nije odgovarao? Ne zato što na međunarodnim konferencijama posle Prvog svjetskog rata nije bilo želje da se istražuje odgovornost počinilaca tadašnjih teških krivičnih dela protiv čovječnosti koji se nisu zvali genocidom, ali su imali sva elemente genocida ili su sa predumišljajem napravili, zato što kralj Aleksandar nije dozvolio da iko od njih odgovara, jer je on šao da stvori kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Hteo je da stvori jugoslovensku naciju, bio je svestan da ovo nekažnjavanje može imati
trajne i teške posljedice koje će se na kraju pokazati, inicirati i Jasenovac i stvaranje Jasenovca. Jer kad jednom ne kazniš takve zločine, oni se ponovo vraćaju. Da, ali evo moram da vas prekinem, da vas pitam ovo. Upravo danas mi nemamo prave informacije, ali ono što smo imali priliku i da čitamo po medijima jeste da će ovaj čovjek iz Tuzle koji je napravio celu ovu situaciju i koji je pretio mnogima u avionu možda proći samo sa prekršajnom prijavom. Ja se nadam da to neće biti. Ja se nadam da to neće biti, jer u njegovom delanju, u njegovom ponašanju možemo prepoznati izvršenje više krivičnih dela. On je ugrožavao i bezbednost. I ugrožavanje bezbednosti, ali on je izazivao versku nacionalnu mržnju, prvenstveno iz člana 317 KZ Srbije. On je izložio i poruzi, ugrozio je i sigurnost, izazvao opštu opasnost, što bi mogli da kažemo, to je jedan kvalifikovani onaj oblik iz stava, ja mislim, 2, gde je zaprećena kazna od 1 do 8 godina, inače tu je najteža kazna do 10 godina. Znači, u njegovim radnjama može da se pronađe i izvršenje krivičnog dela i biće krivičnog dela rasne i druge diskriminacije, jer on poziva faktički svojim radnjama na rasnu, to je diskriminaciju iz člana 387 krivičnog zakonika Srbije i imamo čak i jedno krivično delo koje je počinio izlaganjem poruzi po osnovu verske i nacionalne osnove. To gospodin Janjić mi je odmah rekao u prvom startu kad smo se vidjeli, to je delo iz člana 174, međutim to delo se goni po privatnoj krivičnoj tužbi, a ova druga dela se gone po službenoj dužnosti od strane tužilaštva. Ako ga kazne samo prekršajno, on neće moći da odgovara krivično, jer može ili krivično ili prekršajno da odgovara. To je savremeno zakonodavstvo. Da mi sad decidno kažemo, ovo je po vašem mišljenju i vaše iskustvo prosto govori da je ovo za krivičnu prijavu. Apsolutno za krivičnu prijavu i ako ovakvo... I zaprećene stroge kazne. Da. Profesore, šta to može izazvati u čoveku upravo ovakve stvari? Da on kaže zašto me vodite u Srbiju, ubiću sebe, ženu, dete, psovao je majku srpsku. Šta se to krije za svega to? Prvi utisak jeste neber. Taj čovjek ima neber. Očito on ima neku nečistu savjest i strah od Srba. Ja sam tako to protumačio, da on plaši se sad što dolazi u Srbiju. Verovatno po znak na koji način sam ogrešio Srbe. I mislim da je to razlog njegove reakcije. Ali bez obzira, to nema opravdanja, Predrag je rekao sada, da su to teška krivična dela i zaprećene su velike kazne. Sad mi moramo zaista... Da, oprostite, profesore, samo dok rešimo nešto sa Bubicom, može i gospodin Savić da odgovori. Kada govorimo upravo o govoru mržnje, kada postavljamo to pitanje, da li je to možda, ko plasira upravo sve te stvari? Da li je to možda politički, medijski, ko stoji iza svega toga? Pa pogledajte, dešavanja trenutno u Bosni i Hercegovini i prepucavanja na nivou predsjedništva Bosne i Hercegovine mogu da postaknu ovakav govor mržnje. Ovdje ima elemenata, sasvim sigurno, kažem vam, ovo je ideološki postican govor mržnje i ne samo govor mržnje, nego genocid i krivična dela protiv čovečnosti učinjena na račun srpskog naroda na ovim prostorima. Prvo u Bosni, pa u Mačvi, pa potom videli smo šta je događalo se s Jasenovcom i Hrvatskom. Znači, često govor mržnje postiče i politika i želja da se stvori stereotip o jednom narodu, da se jedan narod stavi na stub srama i da se proglasi krivcem za sve što ne valja na ovim prostorima. I taj stereotip koji je proistekao iz politike i ideologije, onda se nastavi na stereotipi i na ono učenje iz, to je profesor Janjić mnogo bolji da objasni, učenje koje je izazvalo i stvaranje Jasenovca, koje je izazvalo i verski taj segment u zločinima zbog verskog mržnje i netrpeljivosti. Viktor Novak je napisao kapitalno delo Magnum Crimen koje je posvetio baš tom verskom fanatizmu i verskoj mržnji koja je prouzrokovala
sve što je s nama dogodilo se u Drugom svjetskom ratu. Profesore, Gubicu smo sredili, evo sada prosto da nastavite. Da, i ako možete da objasnite svim našim gledalcima, da li možda govor mržnje možemo definisati kao političko, versko ili etničko oružje? Pa može sve pomalo biti, s tim što, pošto se ja pre svega bavim hrišćanskom kulturom, ja uporno opirem se tome da je to u duhu vere i da su ovi ratovi bili verski ratovi. To me neki prijatelji zameraju, a smatram da nije, jer ako svaka vera propoveda mir među ljudima, sad, naravno imamo taj element zloupotrebe vere i to se često kod nas dešava i to smo mogli da vidimo i u ratovima koji su bili u ovoj našoj neposrednoj prošlosti i u dalekoj prošlosti. Sad ovo što kolega Savić kaže, uvijek je ovo početak, ovo uvodi u neke šire, ozbiljnije akcije, odnosno često je ovo dovodilo i do genocida. Evo sada dok govorimo o toj medijskoj kampanji koja se vodi protiv Srba i koja se vodila, sjeti se jedne knjige koju je Srpska književna zadruga objavila još pre 30-40 godina. Njen naslov je Srbija 1878. godine. Kad tu knjigu čitate, tamo su sabrana dokumenta i mnogo šta iz strane štampe. To kao da se dešava u ovo naše vreme ili da se dešavalo 90. godina. Na isti način vodila se kampanja protiv našeg naroda, opet iz određenih političkih pa i nacionalnih interesa, kažem, u kontekstu toga što odgovorite. Sad, problem je tome što mi uvek pasivno i sa nedovoljno odlučnosti suprotstavljamo se svemu tome. Jasno je svima da se ovih 30-40 godina vodio medijski rat protiv Srba. Naše vlasti nikada to nisu htjele da priznaju ili su prećutno prelazili preko toga, sve, istina će izaći sama na vidjelo. Da, hoće, ali do tada će mnoge žrtve pasti. Dakle, potrebno je da se mi suprotstavljamo svoj toj kampanji koja se vodi protiv našeg naroda. Valja imati na umu da mi živimo na trusnom području gdje je ovdje istorija zabeležila zaista neka velika stradanja. Pa evo da pođem od svog ličnog primjera. Potičem iz kraja, iz tog trougla Cera, Mačkog kamena i Gučeva. Znate, i često kažem prijateljima, znate, ja kao dete nisam imao igračke. Meni su igračke bili meci i redenici. Kako idem po dvorištu, zakačim, iz zemlje izađu čitavi redenici ispaljenih ili neispaljenih metaka, ožiljci rata iz Prvog svjetskog rata i danas su tamo vidljivi. Znate, i taj narod je osjetljiv na ovakve stvari, ovo što se dešava i tu valja biti obazriv. Dakle, ne možemo mi prećutati preko ovoga. Ovo valja skrenuti pažnju. Ako je on državljanin Danske, ja očekujem da će se i danska ambasada ovim povodom oglasiti. Drugo, bit će zaista tragično ukoliko naše vlasti nisu ništa preduzele ili ukoliko prećutno preko ovoga pređu, jer to može, takve situacije mogu se ponoviti i u mnogo gorem izdanju. Da, profesore, govor mržnje prema Srbima u regionu je posebno izražen, kao što smo rekli na početku, posebno u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Kosovu. I postavlja se negde pitanje da li možemo, kada govorimo o tom obliku govora mržnje, govoriti kao stigmatizaciji srpskog naroda? Da, pa ja sam to u prvom odgovoru već rekao da je ovaj čovjek što je rekao, ove psovke, uvrede, da kroz njega, jeste on ih izrekao, ali da su to reči kroz koje progovaraju mnogi drugi koji su stigmatizovali i vodili kampanju protiv srpskog naroda u posljednjih 20 ili 30 godina. Dakle, to je rezultat jedne kampanje, opet iz nekih političkih i nacionalnih interesa, to smo, čini mi se, na početku govorili. I napominjem, na ovo ne možemo ostati, ne može se preko ovoga prećutno prelaziti, pogotovo naši državni organi. Ne znam šta je policija juče radila, na koji način je reagovala, ali ovdje ima mjesta i za reagovanje pravosuđa. Pitanje kako će se i nastaviti, šta možemo dalje očekivati. Da, pa evo, kolega Savić je pomenuo nekoliko članova, ovdje radi se o teškom krivičnom delu izazivanja ne samo nacionalne mržnje, nego i izlaganja poruzi jednog čitavog naroda, pa zatim ugrožavanja bezbednosti i tako dalje. On to radi sa strašću i mržnjom. A sa strašću i mržnjom su i ove zločinačke šućkorske jedinice i formacije pravile krvoločne pohode
I sam Ivo Andrić je rekao da su to bili najgori zločinci i otpad od ljudskog roda. On je proučavao njihove isto zločine i došao do vrlo tačnih zaključaka, a deo tih zaključaka pretočio je u svoju doktorsku disertaciju koja se bavila ostacima osmanlijske vladavine na prostorima Bosne. Znači, nema istoričara ozbiljniji koji u srednjem periodu prošlog veka nije proučavao te zločine i koji se nije na njih sa posebnim osvrtom i obazirao i upozoravao, jer u pitanju je stvarno izuzetna strast i mržnja prema srpskom narodu, a sve potiče od one, ja sad govorim pošto sam po tim impresijama, jer sam i radio na knjizi i na 4 feljtona koja su objavljena i koja su imali uticaj, veliki čitanost na nekoliko portala. Znači, sve je počelo od one austro-ugarske ideologije prodora na ove prostore i zauzimanja tog i osvajanja aneksirane teritorije, a potom i želje da se zauzme i prostor na kojem je srpski narod bio većinski. I sasvim sigurno, na kraju krajeva, i poslednji patrijarh srpski iz Karlovaca je ubijen zato jer je bio prepreka ostvarivanju ovakvih težnji. Da, gospodine Savić, također moramo, voljela bi da se vi sa prosto stručne strane osvrnete na situaciju kada smo gledali snimak, pogledat ćemo ga posle još jednom. Videli smo i da je čovjek o kome govorimo, kada je stjuardesa pokušala da ga smiri, on ju je napao fizički, čak ju je pocepao i bluzu. To je još jedna stvar za koju on može imati teret, je li tako? Da, on je tu i izazvao i opasnost, ali i napao bio na telo stjuardesete i tu ima elemenata i fizičkog nasilja i pretnji, ali ima i fizičkog nasilja i konkretnih radnji i cepanja uniforme i vrlo je interesantno kako će se sada ponašati naše tužilaštvo i zašto će ga procesuirati ili im je najlakše da ga izvedu pred sudiju za prekršaja, a jedna od onih otežavajućih okolnosti u ovoj situaciji štrajk advokata. Oni moraju njemu da obezbede branioca. Profesor Janjić reče da će ovde sigurno biti i reakcije iz danske ambasade. Koliko ja znam te skandinavske zemlje, oni će njemu poslati konzula i pokušati možda čak i da mu obezbede adekvatnu pravnu pomoć, ali s obzirom da su smernice Evropske komisije vrlo jasne, ovakva osuda govora mržnje postoji u svim zvaničnim dokumentima Evropske komisije, u svim smernicama koje imaju snagu preporuka, postoji i u odlukama Evropskog suda za ljudska prava. Naročito se sankcioniše govor mržnje u medijima. I ja verujem da niko normalan u svetu ne može da opravda ovakav postupak, međutim on ima pravo na adekvatnu pravnu zaštitu, na branioca i ja se iskreno nadam da će ga izvesti pred tužioca, pa potom pred sudiju redovnog suda, jer ovo, ako ga izvedu pred sudiju za prekršaje i potom mu izreknu bilo kakvu kaznu, svaka kazna u prekršajnom postupku, novčana ili neka kazna zatvora minimalna je za njega nagrada. Želim profesor upravo da se nadoveže na to, da. Pa, htio sam da kažem, bez obzira koliko možda na prvi pogled izgledao neki navodno mali slučaj, ali ipak on je dovoljan da nas opomene, da mi se zamislimo na tom kampanjom do čega ona dovodi i do čega sve može doći u budućnosti. I da takvo nasljeđe ne bi trebalo da ostavimo našoj deci sa takvom stigmatizacijom, da oni budu žrtve kampanje koja se vodila protiv našeg naroda, a gde smo mi bili pasivni. Kad to kažemo, da imam i u vidu da, evo, na koji način mi ne reagujemo ništa na to. Stalno prećutno prelazimo
kaže Predrag da je ovo naravno ukazuje da očekivano da će možda i neko iz Evrope reagovati. Hoće reagovati će samo ukoliko mi reagujemo, ukoliko i mi skrenemo pažnju na taj slučaj. Inače, oni će prećutno prelaziti preko toga. Pa čak i Danska, gde imam i sam neko lično neprijatno iskustvo, gde neko moj vrlo blizak je doživeo tamo šikaniranje, zato što dolazi navodno sa Balkana i tako dalje. Opet je rezultat te kampanje koja se vodila. Ovdje u Beogradu već duži niz godina postoji društvo za podizanje memorijalnog centra srpskim žrtvama genocida u 20. veku. Nažalost, ne znam šta sve nismo preduzimali. Ja sam u tom društvu. Predsjednik upravnog odbora društva jeste akademik Vasilije Krestić. Nažalost, mi nismo mogli da izdejstvimo odgovarajuću pomoć od države da se takav jedan centar popiše. To bi bio svojevrsni srpski jad vašem ili ono što su Jermeni podigli svoj memorijalni kompleks Ararat, gde bi bile popisane sve srpske žrtve i gde bi se podsjetilo na ta srpska stradanja i ono šta je srpski narod priložio za slobodu u Evropi i u borbi protiv nacizma, fašizma i drugih tih totalitarnih pokreta. Nažalost, nismo naišli na razumevanje, a namera je bila da se on podigne na Ušću, tamo gde već postoje oni temelji, gde je svojevremeno u vreme SPS i ULA trebalo neki muzej da se gradi i tako dalje. Eto, kažem, kako se mi odnosimo prema našoj prošlosti. Dalje, mislim da je kolega pomenuo Jasenovac. Svedoci smo toga, upravo sad pišem jedan rad i zaista je mučno iščitavati na koji način se taj naš narod briše kao da nije postojao. Ne samo da se brišu žrtve po imenu i prezimenu, nego se brišu i po imenu. I gotovo da su doveli do toga da Srbi uopšte nisu stradali u Jasenovcu. Prvo je bilo da je to nekakav radni logor, onda ispade sad i kao da je neko, tobože, karikiran sad, izletište. A opet je sve to rezultat uveliko naše pasivnosti. Evo jednu ideju da pokušavam da nametne već godinama, ali nikako ne uspevam. Kad je bila ono 150. godišnjica od rođenja Nikole Tesle, tad sam radio u Ninu pa sam predlagao i mislim da je posle i objavljen jedan kraći tekst kao neka ideja da bi na jednom od centralnih beogradskih trgova valjalo podići ili zajednički spomenik ili 3 odvojena spomenika trojici naših velikana koji su poznati u cijelom svijetu, Nikoli Tesli, Mihajlu Pupinu i Milankoviću. I možda taj trg nazvati ne trg srpskih velikana, nego trg velikana. I svi ti koji dolaze ljudi iz sveta, oni će zapamtiti tu sliku, kažu će su to Srbi. Da, pa po tome će nas identifikovati, a ne po onome kako nas predstavljaju u javnosti, često i u našoj javnosti uz pomoć nas samih. Da, profesore, mnogi vide i koriste te razne oblike govora mržnje i u raznim političkim borbama i u stranačkim sukobima u Srbiji. Kako vi gledate na to? Pa, nažalost, to je paradoks naše političke scene gde na taj način neki ljudi pokušavaju da se dodvore onima kojima je u interesu da se na taj način predstavlja naš narod, računajući da će na taj način oni dobiti neke beneficije, da li u materijalnom pogledu ili u nekom drugom. I ono što je najgore, takva kampanja često se sprovodi kroz razne kulturne sadržaje, kroz filmove. Opet, ne samo kroz filmove koji se snimaju napolju, nego često i ovde kod nas. Da li možete vi, ne znam, prestao sam i da gledam televiziju, ne možete da vidite normalan film gde nema skaradnih scena, gde se ne vređaju Srbi kao narod, scena nasilja. Predajem studentima mojim i često ukazujem na jedan primer, nadam se da mi neće zameriti prijatelje iz Narodnog pozorišta u Beogradu, kada je pre nekoliko godina ovo naše nacionalno pozorište trebalo da gostuje u Kini. Oni su tražili snimak predstave, i ljudi su naravno našli poslali korektno, ali su oni u uzvratnom odgovoru rekli, molim vas da se od tog minuta i te sekunde te scene prerade, pa onda opet tamo isto tako. I onda, a šta je to što su Kinezi tražili, koje su to scene koje bi trebalo preraditi? To su te scene nasilja, skaradne scene. Na taj način vidite ta jedna moćna Kina koja danas ima blizu 1,5 milijardu ljudi, kako ona čuva duhovno i duševno zdravlje svoga naroda, za razliku nas ovdje gdje jednostavno vi ne smete
Ako ste roditelji, ne smete da sednete ispred televizora, jer svakakve scene možete da vidite. To je s jedne strane, s druge strane, ne možete da snimite film, bar je doskora tako bilo, ne možete da konkurišete kod Ministarstva kulture, da se podrži taj neki projekat, ukoliko vi ne odnosite se kritički, ne kritički, budite, naravno, treba biti kritički prema svom narodu, ali da svoj narod osuđujete i ne samo za ono što je bilo, nego mnogo više za ono što nije bilo. To je takozvani taj autošovinizam o kojem se, nažalost, često kod nas govori. Da, gospodine Savić, ono što smo rekli, evo i profesor je pričao da to što nazivaju Srbima genocidnim narodom je takođe jedan oblik govora mržnje, ali ta floskula koja negde dolazi iz regiona upućena Srbima kroz razne izjave, ne samo genocidni, već i Srbi četnici ili Velika Srbija, kako nas nazivaju, to je takođe govor mržnje. Kako vi gledate na to? U svakom slučaju, mi smo propustili da u jednom dužem vremenskom periodu preduzmemo mere protiv onih koji su i kaznimo valjano one koji su izvršili zločine prvenstveno u Prvom svetskom ratu, kada je kralj Aleksandar zarad stvaranja Jugoslavije i realizovanja jugoslovenske ideje oprostio krivične progone, pa onda kada su komite, na primjer, u Trebinju zatvorile šuckore u jednu prostoriju, onda je intervenisao sveštenik i rekao nemojte ljudi bez suda, što je bilo prava reakcija, ali taj sud državni i pravda nije nikoga stigla. Potom vidite kako je Jasenovac prošao i šta je se dogodilo. Srbi su izgubili 2 miliona sigurno stanovnika u 2 svetska rata, od koga verovatno većinu civilnog stanovništva, a vrlo malo ljudi je privedeno pravdi zbog tih zločina. I onda su se dogodili ovi nesretni ratovi, posljednji ratovi u kojima je bilo zločina na svim stranama, ali su srpski jedino valorizovani u svetu pred Haškim tribunalom i u međunarodnim institucijama i ostade utisak da su Srbi koji su stradalni narod sada zločinci i ratni zločinci i mi smo u toj borbi medijskoj poraženi, najviše nismo dovoljno pazili, a nismo ni preduzimali adekvatne mere na vreme da se ogradimo od zločina koji su u naše ime činili drugi, jer ja mislim da u ime srpskog naroda, svi oni koji su počinili zločine više ne mogu da kažu da su Srbi, oni više ne mogu da kažu da su ljudi, što bi rekao naš patrijarh Porfirije. Mi smo samo trebali biti još efikasniji u borbi protiv tih zločina koje su počinili u naše ime, ali nismo smeli nikako ni zaboraviti, ni oprostiti zločine koji su počinjeni na Srbima i morali smo sa mnogo više pažnje ih negovati tu tradiciju i upozoravati na te zločine da se oni ne bi ponavljali ponovo, a mi smo olako preko njih prošli. Posle Drugog svjetskog rata ovi zločini na Srbima nisu pominjani iz ideoloških razloga. Srpsko rukovodstvo, tadašnje komunističko, je prihvatilo da stavi pod tepih sve te zločine nad Srbima zarad nekog bratstva i jedinstva, zarad nekog lažnog mira i saradnje među narodima, a sve to je na kraju prouzrokovalo da su Srbi žestoko diskriminisani na ovim prostorima. Oni su diskriminisani bili i u Sloveniji, gde je veliki broj njih ostao bez državljanstva, oduzeto im je državljanstvo koje, pa im je posle uz presude Evropskog suda za ljudska prava vraćeno. U Hrvatskoj proterano je 500.000 Srba. U Bosni su isto tako stradali Srbi, ne samo Hrvati i muslimani, nego i Srbi imaju ogroman broj žrtava. Jeste, ali treba da postavimo pitanja šta mi činimo da se šta sad treba da uradimo, profesore? Pa mnogo šta. Evo, naravno konstatujemo, napravili smo taj i taj propust, ali uvek govorimo uopšteno. Da, i ja zapadam u tu zamku, ali više ne znam koga da imenujem.
znao bih u stvari, a nadam se da će doći vreme i da se pokaže ne samo šta je ko činio, nego i šta ko nije činio. Kad je ko bio ministar informacija, šta je učinio u svom vremenu, kada je koja vlada, u kom vremenu. Doće vreme kad, da li je nešto predviđeno, koliko je prošlo četvrt veka od završetka građanskih ratova bivšoj Jugoslaviji. Niko se ozbiljan, nijedno ministarstvo informacije, ministarstvo kultura nije se ozbiljno pozabavilo tima, a kamoli vlada ili neko drugi, sad nešto separatno što se uradi samo u institutima, u nauci. Sad pada mi na pamet jedan primer. Ovih dana u Srbiji bio je gost jedan naš prijatelj iz Tunisa, Abdullah Gasmi, jedan veliki intelektualac, književnik, koji je oko 200 srpskih pisaca preveo na arapski jezik. Znači, on predstavlja srpski narod, srpsku državu, srpsku kulturu arapskoj javnosti. Ja sam lično napisao pismo sadašnjoj ministarki kulture Maji Gojković, zamolio je da kao doktor kulturoloških nauka i neko ko iz tog sveta dolazi, da primi jednog takvog čoveka, jer je to u interesu srpske države i srpske kulture. I znate kakav mi je bio odgovor? Kakav? Ćutnja. Hajde, setite se šta radi Maja Gojković i koji način je ona doprinela, izvinjavam se, sad nije mi je to uopšte cilj politički, nego doprinela da se predstavi srpska kultura preko tako uglednih ljudi, preko naših srpskih prijatelja, a drugo, ona je i ministar informacija, na koji način da se suprotstavimo svemu onome, toj kampanji koja se vodi protiv našeg naroda. Ne želim da osuđujem i optužujem nikoga, nego jednostavno načelno govorim da moramo napokon ova država i svi mi pozvani smo, dakle, da se učinimo ono što rekao patrijarh Pavle, što do nas stoji, da nas ne predstavljaju kao takav narod, jer će posljedice toga, teret takve stigmatizacije nositi i naša deca i naši unuci. Kad pomenu patrijarha Pavla, pitali ga, Marić me često pita, da li je rekao budimo ljudi ako smo Srbi, naravno da nikad nije to patrijarh rekao, ali kad je krenula jedna visoka delegacija u Ameriku, pa došli kod njega i pitaju ga, sad idu tamo važne razgovore, bilo posle Kosova, kaže, vaša svetosti, kako da nastupimo? A on kaže, idite tamo i nemojte govoriti da smo mi najbolji, ali nemojte da pristanete ni da kažu da smo mi najgori narod. U svakom narodu ima loših ljudi, ali ne možemo govoriti o lošem narodu. I on je taj, imali smo tako jednog čovjeka koji je napisao i molitvu čak i za neprijatelje. U srpskom narodu, hvala Bogu, nema mržnje prema drugim narodima, možemo nekim pojedincima koji su... Mi smo konstantno na udaru od strane drugih naroda. Ali mi smo žrtve toga, ali žrtve smo i zato zbog našeg pasivnog odnosa što se ne suprotstavljamo takvim pojavama. Ili čak mi smanjujemo sopstvene žrtve, umanjujemo sopstvene žrtve, imamo sada pokušaj trgovine našim kostima naših mučenika, ljudi koji su stradali kao mučenici i od zločinaca u Jasenovcu, jer pojedinci bi da umanje, što je najgore, neki imaju, ali ne, oni imaju i našli su i uporište u jednom delu pravoslavne crkve, evo to Jovan zna. I sad ta trgovina, taj pokušaj da se umanji broj jasenovačkih žrtava, samo se uklapa u ovu opštu sliku da mi ne cenimo svoju istoriju, svoje žrtve, svoje gubitke i da zato nam i dolazimo u ovakvu situaciju da mogu kao posljedica i političke i totalitarne ideologije da izađu i nacionalne i verske mržnje i svega onoga što naši susedi često prema Srbima osjećaju usred te verske, nacionalne, totalitarne, razne druge mržnje. Peđa, prosite što vas prekidam, s obzirom na to da nemamo mnogo vremena. Profesore, voljela bi još ovo samo ako možemo da objasnimo. Kada govorimo o projektu Velika Albanija, prosto postavlja se sada pitanje koliko tu ima elemenata govora mržnje prema Srbiji i Srbima? Pa ne samo govora mržnje, nego to je direktno ugrožavanje bezbednosti jednog dela susedne zemlje, u ovom slučaju Srbije. Ako oni govore o Velikoj Albaniji, pa gde će je stvoriti? Stvorit će, dakle, na teritoriji, etničkim prostorima susednih zemalja, bivše ove srpske južne pokrajine, danas Severne Makedonije, na delu teritorije
Srbije i na delu Crne Gore i delu Grčke, da. Zar to nije govor mržnje? To je već ugrožavanje, dakle, bezbednosti tih zemalja. Ali vidite, to su ti politički interesi gde se u Evropi prećutke. Ali ono što je bitno, pisao sam jedan naučni rad na temu o neotklonjene posljedice iz Drugog svjetskog rata, da su uzroci novog stradanja Srpske pravoslavne crkve, a samim tim i srpskog naroda. Mi smo u stvari upravo onome što kolega Savić govori, prećutkujući te zločine koji su činjeni nad našim narodom i odnosno našim nečinjenjem da pokažemo ono šta je bilo, u stvari legalizovali smo stanje okupacije u Drugom svjetskom ratu i često naše tadašnje posleratne komunističke vlasti prihvatile su rezultat okupacije i genocida koji se sprovodio, legalizovali ga kao da ništa nije bilo i čak često na temelju toga nastajale su neke institucije, neke ustanove, kao recimo u bivšoj, odnosno u Severnoj Makedoniji, gde je bugarski okupator razorio crkvenu organizaciju, onda se išlo oni su stvorili tu neku paracrkvenu organizaciju, komunisti, zabranjuju povratak Srpskoj crkvi i oni na temelju, dakle, tih iz okupacije, temelju posljedica okupacije, pokušavaju da stvare novo stanje. Hvala vam mnogo što ste dojeli vreme i bili gosti u emisiji Aktuelnosti. Ovo je bilo sve od nas za večeras. Ostanite uz program Happy Tele.